An líne lumadis tá John Prendergast bhfuil tú an sin a John. Oh man. Anna wa. Tá tú caint lum ó Baileann Teanga an bhfuil. Oh, great of Chiarraí. Anna wa. Anna wa. Conna sa tá Cúrsa hís bhfuil tá sé ciún go leir tá mé cappa. Ní sé chobredúla agus a bhíonn sé ag ná. No, like gan an turasóireacht agus fiú tá fungi imethe mar bhar ar an dunas. Yeah, take him. But in a stump faoin listen an tógra sin atá idir lábha got. Bhí simime gom faoi na rangana aclaíochta. Go húntaach. Yeah. Well, an tálinn an so tá mi sé gobar le Tobar Dhuibhne agus Pleanála Teanga Bonagwin agus mar. All right, sin an príomhród a Pleanála Teanga. Right. Sinné like bí mi de gérig an plan nach ar gríoch agus an ir duine agus gur féidir lo bheith kaint of scail gomioch an iver bra ord agus Ítach, yeah. Cuige sin bí mi de gcónaigh fechan timppel agus rá cadíd na himachtaíú na tugraí gomioch spéisiú daoine ann agus Take him, yeah. Tá tá airglin an satá bio fitness tíoch oscailte riimiis na nulog ige éanach an chóir agus yeah. Bhí sé bí an táis go raibh sé ar oscailt agus oscailte riimiis gur hána géin Sarah hána géin in tríanta ach an Jim Gaelach an so in Maller garta Gaine in Alaris agus ag fréid denmh trastal Oifigeach líochta de Dhuibhne agus de grúpi mar Ítach, yeah. Hálamar le chéile agus cóhugra sehe idir Tobar Dhuibhne agus bio fitness chun grúpa chuir le chéile agus a chuirt le chéile denmh PC biogach líochta san ábblion agus a blianú ó go mar sin. No, beg sé ar Zoom a beg sé. Or new chorus mar sin. Kinte sure ben mi de begéalme le bio be sé sais déanamh ben mi der fad fé hróige fé Zoom agus Zoom agus trí WhatsApp mar sin na seanske méid teach le chéile seachtainú nu chóirle nu teir le fáiltó éana agus sin ag cholín ar sprochan na person a hénig buil an grúpa. Now an féidir le na dubs Glocka partner sure gaitú bheith as Chiarraí chun páirte Glocka nu bhfuil náidir méid á líon an a bheogtas na dubs is tócha níor bháilinn gomíocha nummer go chuirstachar. Take him. No sinna ceantas na rudaí mé ar Zoom agus an tiidirlín agus technolíoch an is féidir le daoine ó gáchát ar fud an down in our area. Yeah. Part of Glockas na rudaí sogus. Yeah. Tá sé ítach, yeah. Kinte bheoch fás riimiis na haine ní chuirmí daine ó churas mar dermí go bra grúpaí dasa beaga bheith ann comá. Take him agus tá sé gacrod trí gailge trí bhean na gailge. Gailen Carta Dhuibhne a bháin, yeah. Oh yeah, sin an fear gailteachta nach sinna sinna. Well cai mé arála John bhí mis sé híos an urig. Fa deir seachtain na fada, bhí fuineog beag agus chuir sé inom an méid gailge, coolla méid gailge ar fud na háite, ar an múltín agus dún cuioin, bhí gailge ann. Now, ní raibh mór an daoine timppel, bhí turasóirí, but bhí an gailge le cloisiint, bhí áthas orm. Úntach, bín sé an na gcónaí ach orint bín daoine sáán ach is féidir gcónaí brathir go meis sé ann. Oh, yeah. Tá mí déon bhíochta go meach si níos láidir agus níos lárnaí. Má sibh agus bhfuil ifigad gailech ann, bhfuil is at duine nó? Well, tá golóir sais post na mar sin timppel tá berta goinnig gobar go láim sin mé agus Ítach. Christine sa counter agus má sibh, yeah. Cólachtaí de friúla ann agus ifigí gail nach tá is gom tána gom ar áireacht Cúrsa Dhuibhne hí na rangana well bhíoch rangana ar chur fáil a cosisiúd sa scoil náisiúnta fadá ní lis gom inis. But tá nach bhfuil an ionad nua ann inis well nua tá ionad mór ann I Baileann Teanga inis nach bhfuil. Tá gan dat our Oris Rain and there and Multeen dear it's some son of being size me do istig on gober go bra me agus Christina Tobar Dhuibhne mar sin agus tá áireacht down
cuma mar sin ha sé go díl ha sé bra lánach dún fad. Tá agus é gná blion beag tú ban mac an inneog ar na strandseir na turasóirí ag dul hart fud líne níl mór an ar siúil ar na bóthirí buchas a dí beidir go bhfuil sin níos ciúna ar bhealach. Na bóthirí sais ciún má go leir ach leúna bhéon ar fad go mé siad níos bredúla ríis. But ar bhealach bhí siad airí thar fór cúpla bhí mé hen cúpla bliana hin agus bhí bhfuil an bóthir sin ceann sléimhe. Bhí sé plódathe le glúisteán agus busanna agus beidir gur siad thar fór ar bhealach, but you know. Sinné agus bíoch sé le rá go chéan bhíon tían duine an tían Amadan éigem si céh chun chuoin chomá. Yes, the connic mé an Greengraf sin bhí fear bhí sé gramathe híos gan bhí raibh sé an coolú siúr. So éist conas is féidir duine teacht ar an rúteo. Just tá sí vidirlí tá sé ar Facebook nó na man commerceáda go léir. Gone out, yeah, bio fitness Instagram agus Facebook. Okay. Then about Cúrsa there. Agus tá tobrachine comá na man fad Instagram, Facebook, Twitter. Yeah. Agus tá post area and agus féidir amach jagabá in ein or go bra. Ha mi de berig tú chuir leis Saravad mar sin. Eintak. Ach tan na sunir fad an bóstéir chomá agus okay. It's féidir ní got níle den about Cúrsa ar biofitness ní tobrachine. Yeah, mar can we cappa go meg éileh mar tá landíní tá si robar an máile agus tá si sí a gan os cór scáil an éigen an lá go léir, so tá gála písa aclaíochta cinnte, yeah. Gone out. Bíoch sé le ráún gram ar slán túlam líana agus na spruchan a person tá buinte amach agus na héine ach Ítach. Deis staff se gone out agus tá don a bhuiach as an go brúntoch le éan agus le biofitness. Ítach ar fád agus gail go bra Chiarraí freisin. Gailen mar a dern sib se. Gailen cadela bhí chuig ítach ar fád. Okay, John, well listen gur mil mag as an chorá sin agus chuig amach de sunraí a ríis ag deir an chlár. Míle bucha fanna mór go mé sin. Right, slán gur magad hain. Slán.